Ya, masih membahas produk-produknya Victorinox ya. Kali ini kita mau membahas yang smart card wallet dengan kode 0.7250.38, dan ini yang berwarna gold ya, atau emas, dan packagingnya seperti ini ya, seperti ini, gini aja. Nah, ini penampakan dalamnya seperti ini. Ini manual booknya ya, atau keterangan ya, seperti ini ya, smart card wallet. Jadi yang dia ada dua sisi ya, di sini yang untuk penyimpanan kartu-kartunya, dan yang ini yang smart Swiss cardnya, yang klasik ini tipenya ya. Jadi di sini juga ada kayak karet ya, ini karet, ini pun bisa dibuka karetnya seperti ini, bisa dibuka ya karetnya seperti ini karetnya, dan ini bisa dipisah seperti ini ya. Kita pasang lagi. Oh ya, ini yang Swiss card yang tipe klasik ya. Di sini kayak ada pisau nih, pisau. Terus ada di sini ada gunting. Di sini ada pulpen ya, di sini pulpen. Terus ada tusuk gigi ini, lalu pinset ya, terus ada kikir kuku, dan ini bisa dua fungsi, yang ujungnya ini bisa untuk kobeng minus ya, ini seperti itu ya. Dan ininya yang untuk yang masukin kartu-kartu ya, seperti ini masukinnya. Masukin aja, masukin. Ini kurang lebih bisa sampai 5 atau 6 lah nih. Ini saya masukin 3 kartu ya. Nah, ntar kalau mau ini udah saya masukin 3 kartu ya, kurang lebih 5 lah, ini buat 5 kartu. Untuk cara ngeluarinnya tinggal di sini ada tombol ya, kayak ini sih, kayak tinggal set. Nah, ini jadi keluarnya bertingkat ya. Misal kita mau ngeluarin yang ini atau yang ini atau ini ya, seperti itu, keluarnya bertingkat tuh, seperti itu. Oke. Nah, seperti itu aja sih ini untuk yang smart card walletnya, seperti ini nih. Yang ini yang tadi yang bisa langsung jadi satu, ada pakai karet seperti ini. Seperti itu. Oke, itu aja sih untuk kali ini yang tipe smart card wallet dari produknya Victorinox ya. Semoga bermanfaat ya. Bye bye.